Intayon pasambahin ti Apo, sarapon tay ti kanta tayo, sagot tay ti puspuso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo dayaw ti Apo. Sabay di puspuso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo dayaw ti Apo. Intayon pasambahin ti Apo, sarabuan tay ti kanta tayo, isagot ti ayat tayo kakabsat ken padaatao, tapno may kari tayo ngagdayaw ti Apo. Sagot ti ayat tayo kakabsat ken padaatao, tapno may kari tayo ngagdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itarambakan tayo ti piyesta ni Apo Jesus nga nakabaklay iti cross ni Apo Nazareno, awawagan tayo. Daksang gasat, taday tayo ladawan tayo, madama pa'y lang nga maararamid kin makitkitikitan, barbaring na sumangpet, taday tayo mabiit agundaway, malpas. Hindi pa nagbaklay na ti cross, kadakalan mo't a sakripisyo, ti yaay na kada tayo, iso ti poon, gapo ti ayat na kada tayo. Nagbaklay iti cross, si papakumbaba nga nang baklay iti cross, tapno maitanok tayo. Agyaman tayo, dahit a sakripisyo ni Apo tayo nga Iso Kristo. Tapno nga may karita ang makirano, diti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo, idayan tangay mamati tayo. Ti Diyos manang asikan managayat. Datay amin kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumat kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumat kakabsat, tay kakaasid akuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sika, Apo mga sika, bakawanan basbasol mi, bidot nagpurpurangan mi, katalawin na pangkati, nakalgasan na kembus mi. So mga
kalawin na kang kani, nakalmesan na tempos mo sumi. Apo mga sisa, apo mga sisa, akawanem basbasulmi, pindot nagkurkurangan mi, katalawen nakangkati, nakalmesan na tempos mo sumi. Nakalmesan na tempos mo sumi. Gloria iti Dios, iti kangatwan, dito'y dagakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panagnak na kenda, imunan nagdaka, itanok daka pagrukbabanda ka, daydayawen daka, agyaman kang kenka, ngapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, ang magkabali namin, ket sika punia Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Sika amang kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amang kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy araraw mi. Sika situt ka, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo.
O Diyos, kinayat mo at ibugbog tong nga anak mo, nagtutuok iti cross, tapno isalakan na ti tao. Ipaay mo kadi, ada kami ang makaam mo, ket agdaydayaw iti nasantuan a cross. Nasantuan a cross dito'y daga, maikari kami ang makaragpatot sa dilangit, kadagiti bunga ti panangisalakan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw ti libro dagiti numero. Timmanaw dagiti Israelita ti bantayhor, ket naday ti kalsada nga agturong iti dariwangwang ti Agaba. Tapno likawen da ti sakop ti Edom. Ngem iti dalan na ibos ti anos dagiti tattao, ket nagsauday ti maibusor iti Dios ken ni Moises. Enreklamo da, apay nga impanaw na kami ijay Hipto, tapno patayan na kami ti daytoy aletang. Ngawan ti taraon wenno danum. Mauma kami ti kastoy kanen, ngawan serserbina. Gapu iti daytoy, nang ibaon ti Apo kadagiti nagita nga uleg, iti yanda ket adu nga Israelita tinatay, ti panakakagatda. Napan dagiti tattao ken ni Moises, ket kinunada. Nagbasol kami ti panagsaumi, ti maibusor iti Apo, ken maibusor ken ka. Ita dawatem kuma ti Apo, ngay panaw na dagitoy nga uleg. Iti kasta, ang kararagan ni Moises dagiti tattao, kalpasan na, imbaga ti Apo ken ni Moises, ang mga rami iti sinan uleg a bronze, sana ibayog akas wagayway tapno umimbag ti sa sino man na makagat no kitain na ti sinan uleg. Iti kasta nangaramid ni Moises ti sinan uleg. Ket ingkabil na kas wagayway. No adda kagaten tu uleg umimbag no kitain na ti sinan uleg. Ti sao ti Apo. Di mo lipatan nagiti aramid ti Apo. Di mo lipatan dagiti aramid ti Apo. Pangagyo dagiti balikas ko, dinggenyo dagiti panursurok kada kayo at tattao. Pangarig tinakisarita, lawlawag ko dagiti burborcha, iti ugma. Di mo lipatan dagiti aramid ti Apo. No adda papatayan na kadakwada, isumeten ti panagbirok ken kuana dagiti dadduma. Agbabawi ka ket si papasnek da ngagkararag ken kuana. Malagip da ti Dios si salaknib da, ti kangatuan ti mangisalakan kadakwada. Ngimpasig nga ulbo ti sasawenda, patirayok amin nga ibagbagada. Dida nagtalina eda si pupudno ken kuana, ket dida tinungpal tinagtutulagan da. Nupay kasta, kinasyan ti Diyos agiti tattao na. Pinakawan na dagiti basol da, ket di na pinaukaw ida. Naminadu at tinigtengel na tuunget na, ken minidmedan na ti pungtot na. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Ni Kristo Jesus, nupay addaken kuana ti pudno a kasasaad ti Dios, di na impapilit ni agtalinaed ti kasta a kasasaad. Ngem iti kabukbukudan na anakem, binaybayan na amin. Innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen, nagbalin a kastao, nagparang itinatawaan alanga. Nagpakumbaba ket nagtulnog agingga ken patay. When iti papatay na iti krus. Gapu iti daytoy, intanok ti Dios iti kangatuan asaad. Ket inted na ken kuana tinagan anatantanok ngem iti amin anagan.
Iti kasta, kas pamadayaw tinagan ni Jesus, agparintumeng dagiti amin a parswa sa dilangit. Dito'y daga, ken iti uneg ti daga. Ket sila latak nga ipablaak ti amin na tao, ani Hesu Kristo iso ti Apo, apa kadaydayawan ti Diyos Ama. Ti sao ti Apo. Iti puso intay luktan, kadagiti balika sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Katayuan nagtiyama, intay dumnyega si tatal na. Panagkay-kay sa ipagita, isut maristay nga anak na. Iti puso intay luktan, kadagiti balika sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus ken ni Nicodemo, awan ti imuli sa dilangit, malagsid ti anak ti tao, abim maba manipod langit. Kas iti panangibayog ni Moises, iti sinanuleg iti letang. Masapol ti panakaibayog met ti anak ti tao. Tapno agbiag nga agnanayon, ti si asino man amamati ken kuana. Gapo ti kastaunay ipanagayat ti Diyos iti lubong. Inted na ti kakaisuna nga anak na, tapno ti si asino man amamati ken kuana. Saan amatay, no di kat agbiag nga agnanayon? Saan nga imbaon ti Diyos ti anak na dito'y lubong? Tapno komen na ti lubong, no di kat tapno isalakan na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Nagtugaw tayo. Good evening. Kunak nga rutatay introduction nga mayat kumamon no ag procession tayo hala kas kastada je Quiapo ta nagbalin mga nationwide den dayto nga debosyon ijay Quiapo tatankahan nga may sa dijay lugar nan duwan dapat je grandstand tapno mabingay ti tao tapno mabingay dijay nyanaganan magudwa ijay tao tapno hanunay nga crowded nga maadulat ta ti makuan. Kaya di jati kung kuna tayo, the image of Jesus Christ of Nazarene, image lang agpaiso, no kitaan tayo, haan tayo, tila makaawat, kadagi jay devosyonado, di jay matla fellow da devosyonado. Dagiti devosyonado, iso dalaang mati makaawat, no hamo na padasan, hamo maawatan. Hamo pulos nga maawatan no hamo mapadasan di jay araramidan da iti devosyonado ti Nazareno taapaya when images dagitoy nga agpaiso ngam adda jay kunada nga experience kasla sabsabali di manawag tinapadasa kidi inja kamo no nanggagyo ito nga istoryan di seminarista kami nagpilgrimage kami fourth year kami idin malpas ti theology idin. Almost thesis la ti aramiden min nagpilgrimage kami. Kasi siyempre no siya ako rosaryo talaga devosyonado akti rosaryo ta ever since idi payla imunag idi katikista tunggal agbiyahe tunggal ko agsan santo rosaryo aklata naya ti devosyon ko. Ngam dagiti images no daduma awam nga masangot ti mapanagpaspasyar kala ko mata sinait nagmisa kam di sinait tatay idi kay kalman ijay badok. Kaya dagiti pilgrim churches tayo. Jay ladawan da. Kaya manawag di porcher kami kasla. Mapangkamian, apangkam numapros.
With all your theology, no nagadal ka ti theology kada ko, may rason am amin. Inadal mo garoden. Ada pa dagitay adalon mi pa dagitay icon dagitoy ladawan. Adalon mi adda pa subject mi kadagita. Ni Maria dagitoy maadal mi amin. Kadi ti reasoning ti panunot na kadatan nalpasen. Kadi syakti sumaruno. Nagajay nakabaybayag mo di sarunwak. Tapi nagbayag laki dato yun aya. Hindi mo lang malpasen. Nagbayag mo aglulwalo piman. Hindi mo siyak tinangiganan. Aglulwalo ak. Hindi amay sa intensyon. Nya kayat nagagpadi kadakwa. Nagatado mo di bagbagakon. Hindi ko ang idurdurundak. Oy, pintamutan a brother. Di ka mula po man. Nabaybayagak pa yung magayam ngam di jay. I don't know the experience. Ngam no talaga magamin. No rin na wen adda di jay hamo maawatan di jay o experience nga ibaga na iso nga dagay debosjonado haan nyo makwestyonaran ti debosyon da oray niya kung kunayo oray niya ti anyo makwestyonaran abong pailakan niya tayo ta madama paila nga maukit di jay ladawan tayo ken apaya dagitoy nagpintas wen adda dagitay talaga nga dadi panata da di jay ke napagandi di kararag ko nakakarwar di anak ko nakapabrodak kas lagi minawat ibiyag mi di agdidebosyonak dagay ti common nga experience nga mangmanggag tayo kadagitoy agdidebosyon ngam kitaan tayo anya ti kadadakkelan nga inaramid na dato yan kadadakkelan nga inaramid na jigi gita hangga gita iti nagbasa ti first reading nang iwaras ti naggita nga ulag po nagimas mo data naggita nga ulagan nagita in the first reading ni Moises, apaya, nagiwaras dagiti tao tagsulpeng dan, apaya in panaw na kam di Egypto, inyag na kam dito ulit ang awam mo makan, awam mo mainom. Kanyang urti aramidan mi. Gabot ag-question da, tinalij, nya na question na ran dan tilaing ti Diyosan, anya tinaramid na, nagitulod ti ulag. Ado tinakagat, ado tina poison, ado tinatay. Dibutang da nagkararag na mula ang ibagam ta papanawunan anya tinaramid na agaramid ka tinagsinan ulag haan nga ulag image ti ulag bronze nga to na amin nga kumita maagasan imperfect da nga inmats daytoy iti ebanghelyo tayo anya dayjay ti panakaitang kayag ni Apo Jesus iti cross nakabakla iti cross isu ti piyesta tayo adi rambakan tayo tattapan nakaitanok iti cross ta amin nga kumita dayta nga cross ngamin, pinagkapyan na ti langit ken daga. Kaamin nga kumita, maikat ti gita, anya nga gita, haanan nga jigita ti uleg. Jigita ti basol. Iso nga nadalusanan, aging gana tata, tunggal agbasol ti tao, madaldalusan dayta agita, tunggal tumangad tayo, kini Apo Jesus, haan ang tumangad iti dayta nga ladawan. Representative laeng dayta ni ori ni inyanagan Nazareno ladawan dayjay ngem anyat imbaga na because of that sacrifice ti pan nakailan sana iti cross na punasen ti gita ti basol na iraman tayo nadalusan day iti kinagasat nga ulit-ulitin tayo tapno nalawag nga pampanunuten tayo kaging gana nga tatunggal at dapel agtultuloy agbasbasol dadtamot agtultuloy ti pamakawan ti basol. Where is gita na? Ayan na nga ti gita tatan. Ayan na nga paggapuan na nga ti gita ti basolen. Dadtoy. Oray kada tayo. Kada kayo nga naganak. Kada kayo nga ti no daduma. Oray no hamo nga magitan di tao. Di sao tayo. Makagita ti sao. Nabilag ti sao. Anya lagi ti kala ko madyo ubing. Sorry for the word. Ni ibagam no kanayon mo nga ibagad ta ubing nga sorry for the word. Neng ka dagmel muno. Mabalin nga duala ti epekto na data, mabalin nga anya muno ak haan pa nya naganan panegnegak nga haan. Dagiti nasigsikkel nga tao kaya da di nga labanan. Ngam no na kapsot di jay personality di jay tao na imula di utek nang haan na nga malabanan di jay talaga nga agbalin nang gita di jay sa ulaeng nagitaan di jay isong alwadan tayo nang di jay ko na tayo sorry aday ta nga sa ukumahang ko mga rumbang nga maibagay ti ubing dayta no haan na nga kabailaan na malabanan nagitaan isunan no resyak met
naggapo ti rigat ti pamilya nga naggapo mabuteng takrut, mabuteng da nga ag-explore, mabuteng da nga agpabasa, mabuteng da nga rumkwas iti lubong. Kontento da day jayon no adda maisa mulming agkakabsat ti inaldawon, kontento da amang kin inangan. Di ko na umad ang agbibiyag nataydan makaamu kay mga anakeng kunada na ta sangsang pulo kam garod. Ti imulmula day or damanong ko talaga mo ti realidad ti biyag kahangkam makalungaw. Kanya ti kunada nya naganan sursuruan nyo ti agtrabaho ti taltalon ta awan pagbas which is true awan ti agin ko kuna ura ila ko medyo may nga kabayan nga nuang mihan nga umanay nga pagbasa high school kampay lang ka nga makabasa nakamula di panunot di nga saya atin nyo ti agtrabaho ti dagata awan ti pagbasa yo na-accept mi day jayan na-accept ura siya na-accept po na isong tunggal nakaawitak ti kuribot yun no kuribot hoy amoy kuribot anya ti kuribot pagyanan ti ruot nga pagkargaan ti rabong na yung kaagtakaw palawlawam ti ruot haan adapay agkulog-kulog nga pa niya naganan pamusyan ijay mangukop dyan mo ano taga ano day jay ganoon nakabaklay ti kuribot di ti panunot amo yun na ti tingaal daw na pangka ng ruotan ti agalas 11 agalas 12 nagpudot nagadayo dyan pag ruotan may uri lang agkulkulalan ti makitkitan ti bisin mo oray na ata nga maiska ngal-ngalem. Di kamula di panunot nga si atem ta awan ti pagbasa. Nakagita day jayan. Ngam adda kalablaban na day nga gitaan niya day inlablaban ko ijay nga gita idi ka apay apo kastoy lang nga ti biagmin. Apo kastoy tulat na nga ta mga agnanayon ti biagkon. Wen nagitaanen napatakrotanen ngam mabalin nga bawyen isu day jay kararag. Anya nga tamot api kastoy lat nga tamot ti biyagen hangat-an nga tanga lumong awen. Man I don't know ni sumati naramid na. Iso nga aging gana tatake big nga trabaho na uri ti kinapadik hangko pay nga plinano ngam iso nga tati plano na. Kada yun daduma dagajay balikas tayo. Di aramid tayo. Mapoison ti daduma. Liputam tamay sa nga tao no nadadaol gitalik naking ka nagitaanen day relasyon nyo haanen nga nagrigat nga ikaten no inulbud na ka na minsanen nagrigat nga ikaten no liniputan na ka na minsanen ta partner mo asawa mo lakay mo nagrigat nga ikaten kasya ti kabilag nabilbilag pay ti gita ti basol ngam kaladya ko na ako, anya tinay nang laban di gita ti kinatakrot kin buteng nga naimula di panunot ko, anya di kararag. Madayta nga gita, mabalin nga bawyan, babaan ti kararag. Dayta gita, mabalin na nga punasen, babaan ti kararag. Uray nga tano, agsakita kon, iso ti imbaga ti doktor kastoya kon. Nagitaan kan, nagpaiso physically talaga nga mabalin. Ngam no abaken ti kararag no nauneg day nga kararag pinunas na pay tabasol day tantulaket sakitan. Napangkam nagpa-blood chem laman. Kadwak da po Jerikin apo danay mabuteng ako unta pa ya tinapalabas pao nya mo dagiti pakpakan nyo dinakdakan ulok kalding aw-aw kaslakad da nag-birthday nga ako light lamot plus ti ko anya nga tamo day tuyon nga kabubutang no ka hindi kitaan mi ka syakla na karuar awan red na isuda nga duwa ka ado unget dan iso gunggunayo kung kunat mga ta kaasin na po Dios nandi kung kunana uray no di bagi tayo no nagitaan won kuna tayo adda sakit mon imarka ti doktor data bat adda maaramidan ni Apo Dios. Dagiti relasyon nga tayo, panangipagarup tayo, minarkaan ti taon nga, inlansan na nga, awanan, tinamnaman na nga maornos, anya ti mabalin tayo aramiden, kabailan niya po Diyos. Gita, dahito nabilbilag dahito nga panang punas na. Anya ti aramiden tayo nga kunana, amin nga kumita, ti panakaitang kayag. Mapukaw ti gita kunana. Dahito bronze dahijay. Kasi magkanya tayo, amin nga tumangad, nga agparintumeng, nga tumangad, ti nakabakla iti cross, nakalansa iti cross, adda maaramidan na. Iji panunot tayo, awanen, ngam iso na adda, pinunas na nga ruden.
Iso day ti bilig na day ti piyesta tayo tata. Nakatangkayag ti cross ti rambakan tayo nga talaga. Ora yung ordo niya ti kunanak. Pan nakaitanok ti cross. Ni Apo Jesus ang nakabakla iti cross. Kasi salsaludso din tayo. Apo, damor nga, umasidaga nga kararag ko, umad-ado mo ti problema, kuwang nga rod. Ta every cross is a blessing. No negative ti panagkita yun tayo ti cross, talaga nga negative, haan positive day ta. Every cross, tunggal panubok, bendisyon. Nagsakitak mo, apo aging gana, biyag ko, anya ti pagyamanan dita, agyaman ka, dapat gundaway mong agbabawihan. Dita nga katangsit mo, data nga tangsit mo, data nga kinaadotikom, saka bigla nga matay, dapat tayo mong agbabawi. O riga manunto nga karkararag, manung ano binat, aramidin na, no, awan gundaway mo nga nagbabawi. Every cross, tunggal rigat, nga mapasaran tayo, no kitaan tayo ti meaning na bendisyon amin da kita. Tunggal piglat, amo yung piglat. Oh. Tunggal piglat pag nakumanhaan. Amo yung ti sinublan. Paryok, silyasi, sinublan, dakdakkel niya. Bombombaan mi dayang pagyanan ti inuman tinuang digad nagalis di aglawlaw na bato kada ko di jay nakadado kami aming aga-angkel kada antay ada kasi agkarutugtog kam ti sinublan ta jay kam garon nga agdidigos ketunggal piglat di ka nakakkedita di may sa kedita nagado kami ngam tunggal piglat nga na kuan day ta nga sinublan pag nakuman nga amin nga tumaray di jay ung tamon ta ammomon nga makapa kasi iso nga tunggal oray piglat magkanya tayo no alaan tayo nga nasaya at blessing dagijay bendisyon amin hamo nga ibain ta piglat mo dati magagatagan nyo ko daytay antay piglat kung kunayo haan blessing dayta iso nga tunggal panubok iti biyag tayo no kitkitaan tayo haan nga iso ti haan nga dusa kanya tayo no di panubok tapno maitanok tayo kitaan nyo ni Apo Jesus nagdakkel ta krus na dagini idi sumrek iti Jerusalem inday dayaw da daytoy ti arime da inway-wagayway dati palmada idi agpili da no sino pinili da dagiti kungkunana nga pasurot na nagtataray da amin inlibak da liniputan damot may sana nga nagawit nila Simon nga taga Sirene nga tatang ni Rufo nga nya mo Bibliayaw tinang tulong kanya na amin da, hamabutang da nga agsao ta mapapatay da mairaman da. Ngam day ta nga panagbaklay iti cross, sa nga lubungan tinaglakam. Iso nga day ta sakripisyo nga ina, karkarigatam ti agsingpet, dagiti daduma o madayuda, cross day ta nariga data. Ama, tunggal rigat nga agtrabaho, cross day ta, tunggal pan nakapabain, at daamin day ta no agtrabaho ka. Ngam di sakripisyum anyan to ti aglakam kapututam sumarsaro no nga kapututan tunggal rigat nga tunggalwa nga agted-ted kadagiti inna no anyaman pakabasa makanda bunga nya tinasaya at parangarod ti anak adda bunga na kasjem mo ni Apo is dakdakkel pa et inaramid na kada tayo iso nga tunggal panagawit iti cross tunggal panagbaklay iti cross haan kadi nga no marigrigatan tayo talagang marigatan tayo met haan laka di ang negative ti mapanunot tayo nga dos-dos sa anak ni Apo Diyos haan isagsagana ka iti napinpintas isagsagana na tinasaysaya at nga masakbayan patpatib ka rin na ka kanya mararamidan tayo dahi tayo time nga makagib-give up kan dahi tayo nga awanan tinamnamam dahi tayo gundaway nga agsurrender de jerinam anya ti kamayatan nga aramidam agparintumang ka nga rod tatumangad ka agpakumbaba ka nga rod, tatumangad ka, iso day tadi gundaway nga agkamang ka kengkwana. Kanya ti kunam, no jak ka bailan, Apo jak ka bailan, sikan, amok nga sikati nalalaing nga agawit ti cross, amok nga sikati napigpigsa nga nagawit, sikati expert nga agawit iti cross. By the time nga kunatayo nga walang-wala na, hangkon nga kabailan, day tati kamayatan nga panagparintumang. Nga awanan tinamnama, dahil tati kamayatan nga gundaway, nga agkamang dadtanay niya tikunam, Apo bagimon, jak kaya. Niso nga kuna tayo, every cross is a blessing. Amin, amin, uray niya tikong kuna tayo.
no ipattern tayo, no itulad tayo kini Apo Jesus, bendisyon dagitoy nga panubok, bendisyon dagitoy nga karit iti biag, haan nga dosa, no di isagsagana nakatap no tumibker. Anya tinapinpintas nga panakisagana, kalpasan nga nabaklay mo dagitoy nga cross mo ditoy, anyan to tinamnama nga paraking ka. So dijay, magikaisakan to king kuana. Nagungaren, kalpasan ti cross, nagungar, anya mo tinamnama kanya tayo, magikaisa, magipagungar. Lualwan tayo ti mamatiak. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao ti napaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana naaramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagen dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga, mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmang ted iti biyag, iso agtawd ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati ak met ti iglesia maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ket ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Napalaos ti panagayat ti Diyos iti lubong, ta inted na pa iti bugbog tong nga anak na amang isalakan kada tayo, inted na ti anak ti biyag, kada tayo, babaan ti ipapatay ken panagungar na, ikararagan tayo. Agkararag tayo ken ni Apo Jesus, dagiti ikararagan tayo ken ni Apo Jesus, dagiti agsagsagaba ket kuna tayo, Apo babaan ti krus mo, insalakan mo ti lubong. Agpaay kadagiti awan pagturungan ti biag na, tapno masarakan da kuma ni Kristo adalan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mapukpukawan iti prinsipyo iti biag, tapno mapabaruda babaen ti banghelyo ken ti maisalakan ni papatay ken panagungar ni Apo Jesus. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mababak iti panakigasan-gasat na iti biag, tapno agtalegda kanayon kini Kristo anang ted kadatayo iti balaygi babaen ti panagungunana. Umararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti malmalday ken nabaybayan, tapno masarakan da ti panangkad kadwa ni Kristo ken babaen ken kuana, mailukat da ti biagda kadagiti gagayem da. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kada tayo, tapno masursuro tayo, nga ibaklay ti krus tayo, anapnoan anos, ken pakumbaba, ket etden na ti biag kada tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawatil tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo babaan ti krus mo, insalakan mo ti lubong.
Apo Jesus sa Kristo, agtalinaed kada kami ti misteryo ti cross mo, kasmet iti saem, ken pan nakasapol. Ngem agtalek kam iti balikas, ken pagpatulad mo iti dalan ti ragsak ken waya-waya. Pagbalinem dagiti cross mi amang tedbiag ita ken iti agnanayon. Itatun miken ka, Apo. Sagsagot ni anano mo, pagyaman miken ka, managparamon Watem pasanto emida, daytoy tinapay pasanto uma, kenday to'y arak nga itay daton miken ka. Ket sapay la kumatamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungo mo ama. Daytoy tinapay pasanto kuma, kenday to'y arak nga itay daton miken ka. Ket sapay la kumatamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungo mo ama. Idaton miken ka, ragsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka, managparamon watem pasanto emida, daytoy tinapay pasanto kuma, kenday to'y arak nga itay daton miken ka. Ket sapay la kumatamay kariday ti padaya, apang supapangin kinadungo mo ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na ipaay mo kad Apo tada iti a sakripisyo dalusan na kami kadagiti basbasol mi ta isumit laeng tay sakripisyo anang ikat kadagiti basbasol ti amin alubong idi ana idaton iti rabaw ti altar ti cross gapo ken Kristo nga Apo mi ti Apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Podno na ya maikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kadagnanayon a Dios. Tasikain kadeng mo ama aramid ti pannakaisalakan ti tao iti kayo iti cross. Iti kasta ti kayo ang nagtaudan ni patay. Isumot laeng ti pagtaudan ti biyag. Kastapay at ti demonyo ang nangabak, idi babaan ti kayo, maabak met laeng babaan ti kayo, gapo ken Apo mi a Heso Kristo, gapo ken Kristo, agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ket agdadanggay da amang itantan ken ka, iso adawaten mi, nga ipalubos mo kuma, nga itimpuyog memet tinakurapay at timak mi kat konami adi agsarday.
Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos taiti amina parswan. Ti langit kandaganap muda, iti papaiday-dayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti karatwan. Maray tayo yung umay, itinaganti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti karatwan. Hosana iti karatwan. Hosana, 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 Hosana iti karatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka kinasanto, kat sikati gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mingarod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to, a maipaay kada kayo. Astamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket tuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbashol, aramiden nyo daytoy, apang ilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, atin napay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarami, ti papatay mo, uwapo aging gaydi, yay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi pimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, kinainggasata na Berhen Maria nga inati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin sa santo, isuda nakapudno nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka, manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaan mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Kakukuam tituray ti panakabalin ken dayaw ti agnanayo na dinto agsar. O Apo mi ang Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukan niya, ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nuro ti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad, da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Kapya. Pero ti Diyos sa mangingat basbas ilubong Apo mga sikat Cordero ti Diyos sa mangingat basbas ilubong Apo mga sikat Cordero
Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lobo, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ang ti may sala, nga sa mapaimbag tontoy karaw. Siksika o Apo, ibileg mi, nagkaawat, inagapsot mi, nagkapagkawan, nakurangan mi, iturong mo Apo, di panagbiag mi, biyaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso ti biyag, amin nagapwan, bigat kenam ay Diyos pagkamangan, anyaman abanag, antay biruken, anyaman hari. Dagiti mawaw, kasken ka o Apo, alinen na ka, tapno ti ayat mo, di may paida, iayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso ti biyag, amin nagapwan, bigat kenaman, Diyos pagkamangan. Umararag tayo. Kalpasan ti pan nakataraon mi iti nasantuan apadaya dawaten mi o Apo mi Yesu Kristo, tada kami nga insalakan mo babaen ti kayo ti cross agubuayan ti biag, iragpat na kanto ti gloria ti panagungar mo, si kang agbiag kin agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.
kayo iti amin na lugar, ket pagbalinen yu idang adala. Bunyagan yu ida itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti